sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next session mungkin kita buat lebih semangat Renzi Bandar ya. Udah follow kita dan juga Mulat nakaningan mo orang salah oras sukun na hado arwa di pato paon molo tongkure aja manang nariere aja so niro nakaning ate hos iya, pas sama pas. era nera bing horo hos ate Dah memang dihami jelas tuh kalau dari suara dok. oke baik mulat jadi iro nakina ho pasah na perjulo hos molo tongkure aja ibana totu ala na pinyo maraja manang na jinura aja totu arong kewajiban nalau si pasah totta turaja alana molo somalna akka nabinukka ni akka pungtai airang asal jur rajaon totu mulung ngapola ni jur raja manang ni tonggo raja totu ikut raja do raja di hi rajon na ikut tuero na tu na jadi molongan ni tonggo raja dong mapasaton hasanga pemerhiti turu-turu ni si panganon alana na jolo tarodo hasanga pon ni na tu molong nga mga dupet turu-turu ni si panganon taridong go hasanga pon jadi do penna molo tonggo raja ibana ikut sayarong si pasahatot tu raja alay molo maria raja nakkan song naurok ko ni manakkaning arang na jino raja ini na maria raja alay akan menjadi tanggung jawab ni raja dotongi di hutana manukuton na suhut na di bagasa duk ni roha ala arong nasa rumah tua nang penasari matua manang nang penasong dia petaho parlau ni sada na tua totu ala Roma raja memakulingi suhut jadi dangapa ala diwajibpon arong sipatu paon niadopan manang hasangapot tu raja alai song nauro nakaningani arong dotong luat termasuk matuara simanido si marmata si deji lubas saragi molo maria raja di si berniadopan do raja di si berturu-turu si panganon raja ro mangadopon jala raja ro na manorda percabaran suri raja bius imanak kenarokon imam ulu lauria raja na saur matua nang pesari matua di topi pasir manang petuara si menido mulai sian na perbaba alai naneng dohonok kurbani hos ai basa ya harus pasahaton nek konaronggo si pasahaton tu raja molo tonggo raja molo jawab si anau hos ba pastina molo ngajino raja totu ikut raja do raja di harazon emana parjolo na dua hon molo di son hos tonggo raja tohoro nakaneng satulo da nakadongan bahwa na marsi tariparan ima diakkan namar hamaranggi marang na marsi suli-suli Iro saya pare gugun na suli-suli uhum totu molo masak kaulaon ba marsi suli-suli ma marsi rupa-rupan jala si suli-suli mana gabi mga dapet turu-turu ni si panganon molo ulat tonggo raja pasokotanak nang pepa muliboru alai tongdo dihadiri sudi hula-hula do tonggo raja di son tongdo di jauh tulang ijo do bona tulang para bona sampai tu bona nyare jala di pasaha do perjabarat tong tu akaraja ni hula-hula so ini mah jotang kapas sana hos mau lihat jadi mana tahun nung manang naturo na hos atelas molo bertahan do peson bertahan obereng songon nasing ahon cuaca dah hos dah oros mah Oke, siap. Melihat tema di tulang niba na mga lepartikya do di pangatus ima di tema na di buan host sadarion. Oke, berikutnya mari kita serahkan waktu kepada Amang Gultom Margana yang tadi sempat terputus, bukan terputus Amangnya, tapi karena mengangkat telepon ya. Oke, silakan Amang Gultom.
Halo, Mang? Takabigya suara ni Amang Gultom. Halo? Coba kita turunkan dulu, nanti Amang naik lagi ke atas Amang ya. Bisa aja gangguan jaringan. Oke, sembari menunggu peserta kita naik kembali, kita berikan waktu kepada Inang Bunda Ratu. Silakan Inang. Bagaimana mungkin tanggapan, masukan dari Inang atau bahkan pertanyaan? Ya, silakan Inang. Ya. Halo, Horas Inang? Halo? Iya, oke. Jelas. Halo Inang? Halo, orang? Ya, Horas Inang. Nah, lagi rodo udah Inang di sini. Dah kabigi suara nison nangitian. Jauh. Soalnya mendung. Oke. Ya, silakan Inang. Ada mungkin tanggapan dari Inang mengenai Tonggo Raja dan Maria Raja ini, Inang? Udah tembak. Kurasa nunga sude di patol has akka ibotoni barison nakaning na ubegedo di akka turi-turian di akka silas nirohan e patorang ni akka ibotoni ba rau rasa otik do sita baku di akka nunga di patorang ibotoni ba malas lasi tuturo hani ba manangios sude di akka hatorangan ni ibotoni ba na isonda pungudison jadi asahu pasa majo bolo au amang inang ibotoni badison borusia gian tinggal di Samosir mulai ate matutu bohita pungudison songon nyon nakaning diak kahatorangan ima napatol hasom manang na songo dia do lapatan ni Tonggo Raja dohot Maria Raja ale otik do sita boku inang do ibotoni ba ala nga mungkin nga sipul nga sikop di ban akai ibotoni ba bolo di ulau ni Samosir na huida ala memang na huida jot jalan maradop diak kaulaon bolo Tonggo Raja na idok na ima na idok na marpungu sada raja ima na ulaon marlas ni roha ima panguli anak dohot na marpungu do sahuta do akka raja ima na ipatupa di akka uliani di akka turi-turian manang nana marhata di akka raja asatung dengan ulau ni merdalan jala na ikon udur sadana tua-tua na patorakon na paunehon na paleketon asatung di ulau ni di hari hatiha nunga di bawahon asatung merdala dengan tu akka pangoli ni anak na maradopon na ro boru manang na parboru hula-hula jadi di patupa madisi na hya na maradop iba di ulau ni di patupa may si parjabaron nang di patupa madisi di akka si panganon dohot maradopon olo tonghuida lapet dok kacang jala mardenggan ulau ni jala uli ulau ni atar ni mana huida jala muse di imana dok na Maria Raja di bur imana marhusip kata sinamot jala di patu baru tupong bisi ima parjabaron jakka ulaon buhama asatong marsada ni roha di akka ulaon pamuli anak ng pamuli boru ningom majorangi jadi bolo na Maria Raja na huida di Samosir majorangi inang alih patorang majonno di hutak kunguse na amar dua huta ima di kota Cane do di Samosir bolo di Samosir imane do na Maria Raja imane do na saur matua manang sari matua bolo huida
sude do udur marulahon do tong do ro Raja Bius bolo akana marlas ni roha marsaur matua di nama tua nunga marbok ni roha adong do dipatupa huida si guguk duhut si gagak duhut si gagak duhut nangip ipatupa do disi jala di paune jo akar raja namar hatahon di akana ulina denggan bohama asa boy martomu di ulau ni di hari tiha di hari nunga di hihatahon asa tung boy denggan ulaun paradaton na marsaur matua di akka hula-hula dohot boru na marsadani roha attar songonima na boy hupatolohas alana nunga sikok memang di do akka hula-hula niba di son. Jadi bolo di ulang di kota sana foto dainang do iboto niba memang macam kental do ulaun ni adat paradaton di Samosir do di beda do ulaun di kota Cane. Bolo di kota Cane nek na martonggo raja marhatas marhasinam adutong ulaw na dinggan di sima marsipanganon jala di sima di husipon asat Bahwa apa lagi marhusi kinang gabi nang terbigi suara di sini di husipon na gabi ran di husipon gabi nang terbigi Sekarang tuh teh Bapak nih Bang. Halo Inang. Gangguan jaringan. di kota Cane alas ngado hami di simarhuta tong ima Maria Raja nedokna bolo di kota Cane tong didok do di si Halo. Halo Inang. Oke lah, mungkin ada gangguan jaringan. I don't know yang masalah jaringanku. Oh, nggak ada Bu Benangi. Berarti jaringan nak. Oke. Oke, kita ucapkan terima kasih untuk Inang ya, untuk yang memperhatikan juga dan mau juga bergabung di room edukasi kita di sore hari ini. Saya ucapkan terima kasih untuk para peserta yang mengatakan nggak seharusnya perempuan juga ikut membahas. Untuk Amang Inang, di room kita ini tidak ada pembedaan untuk gender, mau perempuan mau laki-laki. Kalau mau naik, mau memberikan tanggapan, masukan, justru itu lebih baik. Dan saya mengucapkan terima kasih untuk Amang Inang yang sudah hadir di room kita ini. Saya sangat bangga ya, ada seorang perempuan yang naik juga memberikan tanggapan luar biasa. Terima kasih untuk Inang ya. Oke, berikutnya di sini kita kedatangan lagi tulang kita, tulang Sidabutar, yaitu di sini nama akunnya Raja Botu. Horas Tulang, terima kasih telah bergabung lagi di room edukasi kita di sore hari ini. Oke, sebelum kita berikan kepada Tulang untuk memberikan masukan, kita serahkan dulu kepada Amang Ara Amat Taraja. Silakan Amang. Oliate badihita di host di peserta dok songoni nang jakadamang doh dai nang naditoru nakkening ngani paihut-ihut rupani masalah tonggora aja dohot meriara aja nunga hira dapot sebetulnya intina alai mulu binereng sipata tu lapangan tohoma songon nidongan molo tonggora aja ngamardela disi buhama nama nonggoraja nunga adong disi berdalan dalihan natul ngahira irabun waing dapat rohata disi namar tonggoraja ima napa muliboru paulihon anak ima ulaun silas ni roha alaya dong oti hirana lokkot
dirohakku nak kening alai amang papahan ubereng dangi disubbe. Molo Maria Raja na sering niulahon na Maria Rajaon nunga disi raja ni tutur sude. Jala dina Maria Rajaon do annon disi marsipatakasan akka pinopper. Jala botonni akka tutur ma raja ni tutur ma nama buan si buanonna mengna piga ulos rupani mengna aha si buanonna pada saat doh di pajalon di japiga nunga dihatai disi alai sudi raja ni tutur nungai disi Maria Raja ria raja alai nijoni boyrok konon nijoni ilu mangna namodding. Nah, alai adong didok hala amang papahan nak kening mulu di hutanami ninna holan raja ni hutai holan parhutai nama mangulahoni alana tuturna nunga dao sian luati. Jala suku-suku di bahasa betulla songot tu hala amang papahan nak keningan buhado bilang-bilang na buloro tutur takasna sekutana dao marsugut buhado panangadopina di si ati sopasan non di bagas rohani tutur takas do naung dihatahon na ima ditikki na Maria Rajai alana beda do molo hola parhutai do rupani do tutur takas beda do pemikiran do holong. Contohna, molo na Maria Raja nama tua doluk sadana tua di nama Maria Rajaon nama sukunonna ai piga tahe hamu nama rahamarangi piga keturunanna piga pahoppu sudan non patorangonna jadi disumma akar raja ni tutur nama buan si buanonna mangna piga ulos buanonna. Alai molo akka tutur kadung misalna boydo di Paris sudi akka pahupunaon diulos alai boydo muse di pahupunaon sedama tu pahuppu bawa utusan sedama tu pahuppu boru alai se adong do nama ban ikon ado ikoris do sude halahon on nama tanyakku tu pahopukku bohado pangulahon ni boloholan hutai don non mangulahoni jala muse molo hutai do na mangulahoni innarohakku nian nunga desi akka rajani tutur ni na mangulahon nunga disi raja dituturna mulai siat hula-hulana tulang rorobokna bona nyarina nga disibe tutur sude nunga dihubungi be akka marga na bersangkutan jala halahonna ma annon maban akka keputusan disi mengna piga si buanonna songonima adat akka nani patupa rupani di parserahanon menang di pangaratonon alai molo di hutan waktu sinian alana dak pola da odo pe di hitan nuai akka rajani tutur misalnya di Samosir Sidikalang Medan rodo pe sebetulnya alai molo di parserahanon merganai nama na adong disun jala inama rajani tuturna isun inama nama bilangi naneng bainonna si bainonna perbuani holongna tuakka laena do akka ibeberena mungkin imara nabuisian alai suku-suku do nakkiningan nyantu hal amang papahan buhado di bain boloholan hutai do namangulahon
Mauliate ma dihita saluhna di paula ma tu host mula kana hurang menabahi ta. Oke, terima kasih untuk tanggapan dari Amang Ara Amata Raja. Berikutnya mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Tulang Sidabutar Raja Botul. Silakan Tulang. Terima kasih host, selamat sore. Selamat sore Amang. Mau lihat kita today, karena tua-tua, maka raja ni dongat tubuh, raja ni ula-ula, raja ni boru. Mau lihat mak, maben, padabok matutui bahasa otik. Di judul manang na, judul maningom mak, nabinain ni host. Tonggo Raja dan Maria Raja. Ay bolo sa upay utiw na kaningan. Akan na di bo na pasugi ta biro ta taritahon. Jadi bolo na di bo na pasugi ta biro ta taritahon ni naraku. Buape dang boy marhadumuan. Alay masuk ni host Radisson. Boleh dokot Tonggo Raja dan Maria Raja. Sedia mula ni hatai dan ahado masuk dan tujuan ni hatai di halak Batak. Tari dua teh hosate. Jadi kalau aku sonon bolo na ya hupai ngotingo hatanina tua-tua bolo didok Tonggo Raja totu Jauhma akaraja laho martonggo. Jauhma akaraja. Dalam pengertian boleh dok nuang undangan. Jala bolo di majowi batu akaraja. Ima bolo adong ulaun. Aka ulaun las niroha di tonga-tonga di bagas niba. Aka namangiahi ulaun las niroha. Ima bolo pangatusyaku di patupa Tonggo Raja di tonga-tonga ni bagas. Jadi pangatusyaku bolo Tonggo Raja kok di tonga-tonga ni bagas. Jala dang adong di luar bolo Tonggo Raja. Ima bolo siap perbinot waktu. Nama salah marsipanganon. Memang bolo di tonga-tonga ni bagas ikom marsipanganon do. Alana sian dasar si pangano duiba lau manisi hasuton alay dang marpat jabaran jadi do nakani unang gabi tabay borat ada batakon dang marpat jabaron alay marsi pangano boy ima rabingan ima nirot na Tonggo Raja alana kana nianggap raja-raja ni hutat tong juwum madison laho pabotohon doh mangurupi maniroi ba dia kaulaw na nalaw si patupahon ni ba. Ima bolo na pangatusakku masalah Tonggo Raja. Alay bolo sa mahita tu Maria Raja. Bolo Maria Raja on sekedar markata huhua si mau malang marbuah-buah malang martikting mahasuhuton. Dihamu raja ni nongas sahutan nami. Kali-ale aka hobar huta sarika bola sarikat diari songono patupota Maria Raja imana nido Maria may ba na marbuah-buah Ria maraja isi tutudang terkecuali isi naneng lomoro hana ro isi naneng lomoro hana hadir Hai teman-teman relator Watak Unik dimanapun berada. Jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Relator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.